Is mis Mairi ní Gilles sé h-ealainean léirseach hanam ami for the nuas agus bí mi déanamh únan upper sa choirsnach agus cuideach upper as studio. In upperacham haes géisterísin araneach agus mé in choirsnach hami an sasams. So bí mi brín se choirsnach rí Jiffer dúne hami cháni taringen is Gaelic an bhuape agus jachtríon táte agus in materials van táte na rutan héine tínas deach an upperacham cuideach agus bí mi fiachan í clachci na rutan ha an cuairst san h-ealainean. Ha cuideas fóidin a lain ac an bead a táiscí le cuairst amach. Bí mi thorst cú acham amach agus bí sin dul cuairst sias an locht agus cháni ritú a bhúd agus nuair sin bí mi chili, bí mi úrnan an orsin isai bíal an computer déanamh picin upper scríbhí agus an orsin bí mi dul amach an studio. Láin ile stocha ha mi dul chéalair cuidcí na brín rua déanamh picin roundsaí ach ha mi cháni fiachan mi ein in balance sin idir a bhí isteich bíal of scrín agus nuair sin amach san araneach. Ha mi fáinne cinn go bhfuil a cànan Gaelic a sin is deach gan upperacham an a Jiffer dói ha mi smuinigí ha bhain díadach mion cànan héin ach mion an dói ha mi feichcin an súl sé dói Gaelach go hain agus ha go maith cútramach jása go bhfuil mi cumasach seir se mínigí mi hín trá Gaelic agus ha mi ciilchí a ríist a bhí brín agus na ha mi brín rí sé choirsnach bí sin na brín cála sa Gaelic ach cuideach an orsin bín upper sin a tíad amach an upper héin rudacín Gaelic. Ha mi fearicín leis an upperacham sa ha mi cháni máchol J agus cóthar tachart roie agus cabhfuil sin an láin dú agus an fiachan rí a taring sin tré. Ha mi hín go bhí fosclaí Ionad h-ealainean le gabhfuil súl na h-ealainean léirseach thuúla ha mi fearicín go bhfuil bearnán as na h-ealainean Gaelic h-ealainean léirseach agus go bhfuil coramán acinne an láin dú a bhí smuinigí in seir sin dói sealaithe haig na Gael agus han upperacham sa inis a bhí coidir sin agus coid brosnigí tors go h-ealainean ile smuinigí as na dóin sin cuideach.